Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь луш долу сагӀа дуй, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и оьшуш дац цунна, хьан даьхни цо эшаш ца до хьуна, боху. Ма кхерахь, боху цо. Делан Элчано боху: «Не бойся, брат». ДӀалу хьуна, боху. «ما نقصت صدقة من مال». Оцу ахь дӀалуш долу хьан сагӀа дуй, цо хьан даьхни эшош дац хьуна. Масала, ахь банке охьадуьллуш ахча ду-кх, хьайн кошелёк чуьра, хьайн чуьра хьа а оьцуш, банке охьадуьллуш ахча ду-кх ахь. ДӀалуш ву-кх хьо, вуй, банке охьадуьллуш ву хьо. Ю хьаэца охьадуьллуш ма вуй хьо, вай? Хьан даьхни эшний тӀаккха? Ца эшна де. Цундела боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дӀаделла долчу сагӀано хьан даьхни эшош дац хьуна, боху. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه». Ахь дӀалуш долу хӀума дуй, кӀезиг бен дацахь а, Дала оцунна беркат дийр ду хьуна, Дала цуьнан тӀаьхье йийр ю хьуна, боху. ТӀаьхье муха йийр цуьнан? Ахь тахана дӀаделларг дуй, цуьнан тӀаьхье йийр ю хьуна Дала. Къематдийнахь гур ю хьуна цуьнан тӀаьхье, боху. Ойла ца бел. Иштта ду сагӀа. Денис шайх вац, деда олу-кх вай цунах. Деца олуш хилла боху шен хӀусамнене: «ДӀало ахь, дӀаделларг вайн ду хьуна, вайна дитинарг дайна ду хьуна», олуш хилла боху цо. Ени боху вежа, дӀаелча вайн хуьлуш йолу ял ю, цуьнга хьаьжча, ей ю хьуна олуш хилла боху. Иштта хӀума ду. Веза сийлахь хилла волуш Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.